Пӱӱнгі кӧзідігде піс сірерге пістің чонға турыстыра тӧл хос салған, позының чуртазынаң кӧп кізее кӧзідім полчатхан іҷедеңер чоохтирбыс. Ол Валентина Михайловна Астанаева. Пу кӱннерде ол 80 чазын толдыр салды. Ирткен чылларда піс чоныбысха таныс Астанаев харындастарның іҷелері Валентина Михайловнадаңар, оларның пабалары Сергей Власьевичтеңер кӧзідіг тимнеен полғабыс. Пис харындастар полған. Улии Захар, анаң минің ағам Иван Яковлевич, анаң Гена, Максим и Маслис. Пис оол, пір хыс чонға хос салғаннар Валентина Михайловна паза Сергей Власьевич. Олаңай ла палалар нимес, прайзы олар постарының киректерін азып алғаннар. Ағаа хоза чоныбысха чахсы полызығ пирчелер. Пір ле кӧзідім. Сергей Власьевич 2008 чылда ах чарыхтаң парыбысхан. Аның ооллары пабаларының адынаң сыйых ит турарға чаратханнар. Іди чыл сай Асхыс аймағындағы таланнығ палаларға Сергей Астанаевтің адынаң премия пирілче. Ағаа ӱгредігде, спортта, чайаачыда пӧзік чидіглер кӧзіткен олғаннар турысчалар. Ідӧк Астанаев харындастар чуға чуртапчатхан олғаннарға полызарға кӱстенчелер. Іди паба-іҷелері полыс полбинчатхан таланнығ студенттерге стипендия тӧлепчелер. Тиктең нимес. Астанаевтарның паба-іҷезі ікізі дее ӧкіс ӧскеннер, кӧп ирее кӧргеннер олар кічігде. Оларның палалары амды андағох ӱлестіг олғаннарға кӧмес тее полыс пирерге кӱстенчелер. Пӱӱн піс пазох Валентина Михайловнада аалҷы полчабыс. Валентина Михайловна, кӧрчебіс, сірер столға ӧнетін татлығ чиис. Ну, аалҷылар килерге как же. Удаа килзе бе амды пу киректі хайғазарға? Позырахса итчем. Минің олғаннарым килче, анаң позырахса алай ба блин итчем. Хайди даа полза, анаң азағым ағырза даа тоғынчам. Хынчам оларды татлығ нимедең азырабызарға. Че, магазин парған, ахча пар, алып ал. Уже ол андағ нимес. А позы иткен ниме, оларға, олар татлығ тіп хынчалар, а мағаа чахсы истіг. Мындағ чиисті чуртаста оза идерге киліскен полар? Чох. Ох, халас итпеҷең, маң чох полҷаң. Булкаларла. Песке тастабызам, чаабызам, пір час пазынаң килзе, ол булкаларды сығарта полбаҷаң. Пілкілеп парча же. Саңай халастаң чуртаам. Пірдее ниме, ну, сӱт полған, ит полған, халас, тӧртер, пизер булкалар ит салзам, пір неделя читчең. Алай ба пятница, субботада уже, ну, пирог итчезің, алай блин итчезің. А так нимедең тың айғазарға киліспеен. Валентина Михайловна кӧп палалығ іҷе кізі, чуртазы тооза позын айабин тоғынған. Ам на тынағ тузы читкенін сизін сыхты. Иртен тоосханҷа узуб алча поларзар? Тоосханҷа узуб алчам, маңзырабинчам, чатчам, анаң сағысты тутчам, иртӧк сағынмачам, анда парарға, мыны идерге, пыны идерге. Всё, планым. Понедельник, четверг хор. Анаң пасхазын мин уже анда парарға, пеер килерге. Аалда ӱгретчі, соонаң зоотехник полып тоғынған Валентина Михайловна. Хайда даа чуртаза, тоғынза, аалдағы киректерде ӧткін араласхан. Совхоз тоғызында араласчаңнар. Чайғы читсе, кошар арығлап паризың. Анаң чайғы тоозыл париза, вениктер тимнеҷеңміс, крапивадаң, ниме, берёзовый тимнеҷеңміс. Кӧп киліскен чӧрерге. Валентина Михайловнаның паза пір хылии ағаа чуртаста полысхан. Ол полған на тоғысты улуғлаҷаң. Аннаңар аны прай чӱреен салып толдырҷаң. Пір чыл, хайдағ чыл полған, анзын оңнабинчам, Бейкада чуртаанда, ниме, крапива чай тооза кискебіс. Меле кизіп алчазың, ол ла крапива иртен ир. Анаң иирде кизең, харахтарың хызыл, сырайың хызыл. Ол же тоже опыляется аның нимезі. Вот аны иди. Астанаевтарның палалары азахха турып, пастаандох паба-іҷезін городсар кӧзірерге чаратханнар. Іди Сергей Власьевич паза Валентина Михайловна 1991 чылда Ағбанзар кӧс килгеннер. Ол тустаң сығара Валентина Михайловна паза тоғынмаан. Ирткен кӧзідігні тимнепчеткенде піске Астанаевтарның хызы Людмиланаң танызып аларға ӱлӱс тӱскен. Чик чыл Францияда чуртапчабыс. Саңар француз, я? Я, апсам француз. Лоран ады. Удаа килерге килісче ме? Я, 2 чылда пір хати килчебіс. Іҷе пол парғанда пілче поларзың, хайдағ поларға кирек іҷе, хайдағ синің іҷең? Ол паарсах. Чуртабыс тооза пісті ӱгретче. Чох исчезер? Я. Валентина Михайловна хызында Парижте 4 ай чуртап килтір. Нинҷе паланың? Ам ӱчӧлең. Двойняшка табылғанда, уғаа сидік полған, ам сала ниик полыбысты. Санғам, аар ниме кӧрбеен кізі, уйғу читпин, аңдарылып, хайди полза, ой, тіпчем, крепись да крепись, давай, чахсы азыран. Чӧргем андар, алдырбинчалар, алдырбаан. 4 ай чуртаам алдырбин. А тігі кӱзем тіпче, палалығ ол килбеен, тынанзын тіпче. Анаң маңнанзох, мині хызыҷағының, улуғ хызыҷағын одыртып алып, спектакльға пар килче, а хызыҷағы орыстаң пілче, переводить полча мағаа, аны иди. Паркха хайдар пар килче пісті кӧлең. Хайди чуртапча андағы чон, кӧгліг, кӧңнілері полар. Олар, хайди тир, пай тигі можно чуртапчалар. Азырал чахсы оларның. И вот азырал ам піс алчабыс колбаса ниме, хорғып аланы чіпчебіс. Оларның андағ ниме чоғыл. Хайда, хайдар. И анаң азыранчалар кӧп, кӧп ниме, столда пай, столлары. Пістің чіли, мин олғаннарны ӧскіргем ӱгре, яблах, ит. Пірее-пірее татлығ ниме. Анда разнообразие. Ну, уғаа ӱр азыранчалар, 2 час одырча, тайнапчалар, ол одырлачалар, одырлачалар. Хызым ам иди ӱгрен партыр. Аны тіпчем, табырах азынып итпеҷең ме нимені? Чох. Олар уже андағтар, одырарға кирек, анаң десерт, анаң анзын, анзын. Ой, ой. Минің палалар ылғапчалар, или уже беспокоишься. Оларның киреглері чоғыл. И обедте пірдее кізі телефон албинча, пірдее кізі сығдыратпинча, оларның законный обедтары. Ну, піди сизінгенде, олар палаларды піс чіли кирeenче ӧскірбинчелер. Ӧскір салчалар, всё, постары палаларының. А пістің ниме, зять тее позы прай ӱгреніп алып, позы квартира, ниме, анаң на кізі алчалар. Вот. Пістің сала ниме ползох, пірее институт ниме, че, табырах, кізі ал. Вот, ниме, аларның андағ чоғыл, пока постары прай ниме тимнеп алып, анаң на иди ниме. А піс ноға иди чуртап полбинчабыс, пістің чуртас сала чабыс, я? Чабыс пістің чуртас, всё равно чабыс. И аннаңар піди пірееде сағынчам. Пістің тадарларда кӧбізін мындағ чахсы чирлерні кӧрерге чӧрерге надо. Харахтары кӧрзін, хайди чон чуртапча, ниме чіпче, хайди полча. Уғаа истіг чир. Уғаа истіг. Мин истенчем. Кізі сағызы алыс парча. Кізінің сағызы алыс парча, харах ниме алыс парча, прай. А кафезі кірзең, ниме, столовыйға, оларның кӧбізі частный ниме, ну, хандыра тимнепчелер. О, хандыра тимнепчелер. Ну, прай ниме пар, конечно, аның ӱчӱн ол разнообразие, аның же конкуренция. Маңат. Артых поларға. Я, піс артых ла поларға кирек. Анаң кӧп тимнепчелер. Ам сағынчам, піди кӧп тимнеп, кӧп чіпчелер, всё равно халча хайдар итчелер. Вываливают. Прямо сразу, очень строго. Вот. Іҷе кӱніне чарыдылған пір пайрамда Валентина Михайловнаның пар хызы Даша позының киблестерін хығырып, прайзын чапсатхан. Метель ревёт, как седой исполин, вторые сутки, и нет ей, проклятой, конца и края. Пляшет огромным синим костром. Кӱстіг сағыстығ, чайаачы тілліг хызыҷах амды Канадада ӱгредіг алчатхан осхас. Родионның хызы так, Америкада, что ли, хайдағ-да. Володяның пір хызыҷағы Майамиде, ам тоғынча. Майамиде? Я. Анда кем полып тоғынча? А, ол тоосхан Швейцарияда пу гостиничный тоғыс кирегінең. Анда не только гостиничный, мындағ порядок, анда туристический полтыр, бухгалтерия, ну, в общем, прай. Ам главный полча. Вот, анда тоғынча. Андағ нымахтағы осхас чирде. Ой, хайдағ пай. Полғазар ба? Майамиде полбаам. Мин Турцияда ікі хатап, Таиланд ікі хатап. Паза андағ чир. Китайда пір чир килгем. А Мишаның хызыҷағы тіпче ниме, кил Китайзар. Мында тіпче массажист маңат. Ол Китайда если. Я, мағаа массажист кирек чоғыл. Ол чиит, пілбинче ещё. Астанаевтарның прайзының ӧӧн хылыхтары олар кӱстенҷіктер. Амды пархаларын кӧрзе, олар андағох чозахтығлар. Прайзы амохтаң чахсы тоғыстылар. Ӧзерге, хоза піліс аларға оларның ӧӧн кӧстеглерінің пірсі. Килзелер пеер, тоғыста таппастар. Анзы андағ чізе. Ну, может, мыннаң аар сала чахсы чуртабызыбыс. Ам же кӧбізін хыдат чоны связь же. Вот, может быть, и хайзы пірсі Китайстаң киліп инвестировать поларлар пірее заводты. Вот. Ну, мин всё равно сағынчам, чахсы чуртас всё равно килер. Всё равно сала нииктелче чуртас. Валентина Михайловна пархалары ӱчӱн тың ӧрінче. Позы сидік ӧскен, пабазы Илбек Ада чаада халған, іҷезі аны кічігдӧк ууҷазына артыс салып парыбыстыр. Аны Валентина Михайловна позы улуғ пол парғанда ла кӧрген. Вот, а минің самый туғаннарым, палаларым паза кізі дее чоғыл. Іҷемнің саринаң пір пиҷемні таап алғам Саяногоркадаң, ам тӧреен кӱніме килер. Іҷем же тастағлапсхан же пісті анда-мында. Ікӧлең полғаннар, пір пиҷезі ӱреде. А мин ам 3 чыл, 2 чыл таныс полғам, таап алғам аны. А пір пиҷебіс, пиҷем Пирікчӱлде, хазыхха парып чуртаан анда. Анаң танысхазар ба? Но, анаң таныспын, пылтыр пар килгем. Анаң хаҷан хада чуртабазаң, саңай тоғаспазаң, тоже ниме, ырағарах пілдірче. А хаҷан хости ниме ползаң, тоғазы хада ӧссе, ол ағаа хоза кічіг, 59 чылдаң. Вот. Хайдағ кӧп, ниме, я? Ну, іҷемнің алты пала полтыр. Іҷем полбаан полза, хайдағ минің чуртас полар, хайда мин чуртирҷыхпын, хайди мин поларҷыхпын. Вот, и киріҷеме, вот, алғыс всегда. И палалар кічігде полза, андар апар килҷең, палалар ам даа, ниме, сағынадырлар. А тӧк паза пістің туған чох полған, пірее-пірее апар килҷеңмін, олар піліпчелер. Вот. Харах чох полған, аар-пеер ойлирға маң чох полҷаң, хығырарға маң чох полҷаң мағаа. Школа первый класс 3 чыл подряд чӧргем, кистең нимем чоғыл. Анаң ӱгретчім мині піди тіпче: «Яблах хазар алнында кил тур». Яблах хазчатханда килчем, анаң ноябрь чӧрбеҷем, декабрьда соох пазох ибде одырчам. Анаң часхыда парчам пазох. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищеде ӱгренчеткен туста Валентина Михайловна ӱгретчілер парсазын, ағаа полызарға тимдезін толдыразынаң кӧрген. Ӧкіс пала кем нименең полыс пирер, анаң полысчаңнар. Ууҷаңар хайдаң полыс полар сірер? Ахарығ чох полған аның, ахчазы чох полған аның. Ахчазы бестолковый, 80 чылларда итіріп алған, итіріп алған. Валентина Михайловна ибде одырбинча, пір туста «Цептер» фирмада тоғынған, амды «Феликс» имнег кінінде істенче, хорға чӧрче, тигір ибде удаа пол парча. Анда 2 ай вышивать полғам, прямо ниме, уже хайдар парҷаң, анаң выставка полған. Выставка кӧріп, прямо кӧңніме кірген, парғам, ікі ниме ит пиргем. Прямо мағаа кӧңніме кірген. Ну, азағымнаң піди ӱр одырзам ох, анаң пастырбинча. Анаң тастасхам. Амны, хаҷан кізі улуғ тусханда ла, амны хазых кирегінең амны сағынчазың. А вот китайцтер пір саринаң вот оны иди. Чахсы сағыс, движение и ниме, питание. Колбаса ниме аларға, мин албинчам, харын олғыҷам тоғынчатханда ит, ам улуғ тусханда иттең чирің килбинчедір. Вот. Хығырчатсаң, кӧбізін ниме, ягоды, фрукты. Вот. Конечно. И паза ниме, вот, мин же Китайзар тоже чӧргем. Китайцтер тоже разнообразят. Пір ле ниме чібинчелер, оларның анзын-мынзын, анзын-мынзын прямо. И вот ам, ниме, анда чӧргем, «Феникс». Ам ол нимеде тоғынчам, «Фениксте». Валентина Михайловнаның ибінде кӧп хоостар. Оларның прайзын ол позы чібектең хоостаптыр. Амды позының 80 чазына мындағ хоос чайап салған. Кӧргенде, пу хооста аның позының хылии. Чуртас салғахтары алнынзар парарға хайди даа харығ полза, ол хаҷан даа сидіктерні тобырып, чуртастағы пӧгіннерін толдырған. Ноға-да алам улуғарах ниме. А то кічіҷек ле ит салчам. Анаң стенада пірдее ниме чоғыл картинкалар. А хынчам мына піди стена хыс саларға. Анаң прайзына идем, идем, нинҷе кирек. Анаң прайзына соонда прай пас салам. Олғаннарға пирчем, итчем. Анаң прай минің соомда прай алла ползыннар. Прайзын внучкаларым, нинҷе пар кізее прай пас салам. Память полар. Валентина Михайловна частаң сыхханда ӧскірген ууҷазын удаа сағысха кир сыхты. Че сағынмаам тіпче, палаҷам, син піди тоос полазың, чоннаң хада тоғызынзың, іди чоохтанған. Ағаа арса Худай айап, сірерні пирген, оолғы чаада халған. Ой. Пабаның, ниме, похорон килгенде, пірдее оңнабинчам, тал чӧріскен ӧреккен. Ю, анаң ылғазаң, хараа усхан парзам, ылғапча, анаң мин хада ылғазам. Анаң мин ылғазам ох, тохтап парчаң. Че, че, всё, тохтапчам, хада ылғаҷаңмын. Анаң ана иди ниме, тохтаттырғам. Ноға-да прай чон, хонҷыхтар иди теен искем. Чахсы ох палаң чат халды, иди теҷеңнер, тееннер. Анаң ууҷамнаң сурғанымда, ол тіпче, чахсы хылыхтығ полған. Анаң хаҷан палалар ӧсчеткенде, пу палаларның, тіпче, пірезін тың хынызың. Хаҷан даа палаларға кӧзітпеен. Анаң ооллары килгенде, ол анаң на пастырҷаң: «Синің оолғың Миша ла полған, синің оолғың». Анаң ноға, тіпче, иди ле сині пастаттырчалар, ол сӧстең. Сығара сӱрісчеңнер пісті іҷемнең, ууҷамнаң. Анаң парчабыс, 2-3 кӱн пасха чирде чуртабасчабыс, анаң пазох хатап килчебіс ибзер. Арах іле ползалар. Анаң ноға, тіпчем, уже улғат парғам, ноға иди. Вот, тіпче, ну, особый полған полбас паза. Чахсы хылыхтығ полған пабаң. Парсах полған, туңмаларын прай полысхан. Аннаңар ниме. А мин кӧрзем, палаларым прай иттең хысхынчам, андағ чоғыл, ноға даа чоохтанған ол, но чахсох. Орта чӧп пирген. О, я, орта сӧс пирген, я. Апсам хаҷан ниме хазых полғанда, піди тіҷең. Ынағ ла палаларым чуртазын. А минің позымның сағызымда, ниме, истіг ле чуртазыннар. Ӧкерек чуртазыннар. Валентина Михайловнаның пабазының сомы иң аарластығ орында. Ол Псков хыринда чыыл партыр. Валентина Михайловна андар ікі хати чӧр килген. Хатабох Владимир оолғының хада пабазының сӧӧгінзер пар килерге пӧгін тутча. Пір кӱнде улуғ чаалазығда ӧдір салған чааҷылар хаҷанға даа хада пол пардылар. Михаил Кангаровтың ады Совет Союзының матыры тіп пазыл партыр. Орындағы істезігҷілер, Валентина Михайловнаның ооллары нинҷе сурастырығ иткеннер, Михаил Кангаровха Совет Союзының матыры ат пирілгеннеңер пірдее киречі чааҷын таппааннар. Андағ пӧзік атты ағаа хада чааласхан арғыстары пир салған тіп санирға чарир. Хости чааласхан кізілернің паалии тізең иң аарлығ. Амды Валентина Михайловна компьютернең тоғынарға ӱгренче. Хызы Людмила прай пас пиртір, хайди кірерге интернетке, скайп пастыра анаң палғалыс тударға. Сидік тіпче ол пу нимее ӱгренерге, че мин аны хайди даа холға киріп алам. Киртінчезің, Валентина Михайловна сыннаң даа пу пӧгінін ідӧк толдырар. Валентина Михайловна Астанаева ибде одырарға хынминча, позын полған на сай тибіретче. Хаҷан даа чиит туста пу аллеяҷа ӧӧрелерінең хада кӱннің сай чӧрҷең. Ам даа ол пу орында тың истінче. Кізілерні кӧріп алза, сағыс алысча, алнынзар ойлап сыхча. Кӧрзе, улуғ кізілерді апсах ине піди холтахтанза, паалап чӧрзе, апсаңар сағысха кірбохча полар. Конечно, конечно. Читпинче полар ам. Да, хайди тізең. Алтай читпеен 50 часха. Хайдар хынған. 50 чазыма, ниме, стихотворение. Хада чуртаан 50 час. Я, я, стихотворение ниме, сочинять полған. Хайда, хайда, ол сочинениезін соонаң, ниме аразында палалар ам даа тіпче, мама, тап кӧрле, чааҷын кӧп, кӧп полған, бумаг много было, хайда, хайдар ит салғам. Анаң тіпчем, ну, пу килістіре. Ещё чахсы сағын, иди, иди. Ещё сағын, вот прямо тың хынған. Иртіріп аларға, чуртап аларға 50 чазын. Сашам тоже ӱгренчеткенде хайда стихотворение пасхан. Анаң тёткам мындағы пынаң киліп, пальчы ӧріскен. Ам даа сағынчам, хайдағ мин мындағ простой полғам, пирібізерге. Ам даа позымны ниме идедірбін. Кӧксидірбін. Хайда маңат пасхан стихотворение. Саша. Литературадаң маңат ӱгренген, ідӧк сочинять полҷаң. Андағ даа сірернің даже пархаңар кӧктеҷең кізілер пар полтыр. Ну, Сашам ниме иткен. Ам кӧмес Володя ниме айғасхан оза. Володя сразу айғасхан, хаҷан ниме, пабазы ӱреп парған, хараа тоозыбам тіпче, анаң давай ниме, стихотворение ал чӧрчем. Салған пабазынаңар. А кізі улуғ адамзар, кӧп нименеңер сағынча полар, я? Кӧп нимедең сағынчазың, анаң сағынчазың, ю, ноға мин андағ полғам, ноға надо піди поларға, піди поларға. Вот. Алҷастар полғлар тоже, особенно кізі ағырыпса, пірдее хайбин, да ладно. Нимненерге пірдее хынмаҷаңмын. Ладно, ладно. Нет, ам палаларға тіпчем, ағырыпсалзар, имненіңер, кӧріңер, мин чіли полмаңар. Всё время ӱгретчем оларны. Звонить полчалар, всё время. Пірсі то, пірсі то, пірсі. Пӱӱн иртенӧк Миша звонить полған. Анаң Радик киліп парған иртеннең, пудырып, наверное, ещё Володя звонить полған. Звонить полча, истіг, сурчалар, хайди, хайди полчазың. Че чағдап килді Валентина Михайловнаның пайрамнығ кӱні. Туғаннарны Владимир Астанаевтің «Анзас» гостиницазында сыйлааннар. Валентина Михайловна, піс сірернің тӧреен кӱніңернең алғыстапчабыс. Спасибо, алғыс, алғыс, улуғ алғыс. Хайдағ ӧӧн кирексер. Кӧңніңер мағат, прай палалар чыылысчалар. Прай чыылысчалар, туғаннарым килче. Анаң ӧрінчем. Оларға даа алғыс. Ибнең тоже сығарға сидік, но самғат туста. Мында ла піске оңдай полған Астанаев харындастарның прайзын пір чирде кӧріп аларға. Иң улуғлары Александр. Кем полып тоғынча? Фермер. Фермер? Тоғынча, я. Фермер тоғынчам, я. Мал тутчазар? Я, аттар, это, хойлар, маллар тутчам. А хайда чирлеріңер? Хапчылда. Хапчылда? Я. Хапчылда. Іҷеңернің пӱӱн улуғ час? Улуғ час, улуғ час, это. Ну, хайди сірерні ӧскірген, чоохтап пиріңер. Ну, сірер улуғ полғазар, я, маттап, я, тоғынарға, я, киліскен полар. Улуғ полғам, ну. Ну, чуртас сидік полған, это, семья, это, кӧп палалар полған, это. Кӱстең ала тоғынғазар, я? Я, это. Хайда, совхозта тоғынҷаң? Совхозта, я. Іҷем, алғыстапчам син. Хазых ползын. Астанаевтарның ікінҷі оолғын Василий Сергеевичті Хакасияда кӧбізі таныпча. Ол ам даа пӱдіріг киреенең айғасча, че амды Москвада. Ол іҷе-пабазына оларны кічігдең ала тоғындырған ӱчӱн алғызын читірче. Аның сылтаанда прай харындастар азах таа пик турчалар, ынағлар. Піс пілчебіс, удур-тӧдір хаҷан даа тастаспаспыс. Кирек полза, пірсі-пірсіне хаҷан даа полыс турарбыс, теен Василий Сергеевич Астанаев. Родион Сергеевич Астанаев сӧбіреде ӱзінҷі оол. Іҷезін тӧреен кӱнінең алғыстап, 100 часха теере чуртирға ылғапча. Владимир Сергеевич Астанаев тӧрт паланың пабазы. Іҷезін сым одырбас, хаҷан даа алнызар парчатхан хылии ӱчӱн махтапча. Сӧбіредегі очы оол Михаил ідӧк пос киреенең айғасча, кічігде аттар чіли тоғынғабыс тіпче, аннаңар ам даа хол салбин тоғынчабыс, кӱстенчебіс. Іҷебіс уғаа ачых-чарых, чуртасха хынчатхан кізі. Ол піске ам даа ӧӧн кӧстеглер пирче, тіпче очы оол. Кічігдең сығара хада ойнаҷаңмыс, туғаннасчаңмыс, кічігде пілбинчезің, туғаннасчазың. Ну вот, іди чуртаабыс. Анаң ол пеер ӱгренерге киліскен Ағбанзар, мин Белый Арда ӱгренчеткем ещё, 10 класс тоозып. Анаң килҷеңмін пеер, каждый неделя нимес, ниме, пірее килҷеңмін. Азых ағыл пирҷеңмін. Ағаа полысчаң кізі чох полған. Ниме. Ну, пенсияҷа халҷаң пабазының ӱчӱн. Паза туған-чағыннары, абалары полыспаҷаңнар. Анаң, ну, пірее-пірее мин полысчаңмын іди. Мин уғаа тың ӧрінчем, и піди сағынчам. Ӧӧркі чайааннар кӧрчелер. Анзын ам мин точно киртінчем. Потому что иилеп ӧскен. Амғы чуртазында чахсы кізі орын парғаны, я, арғызы хайда чахсы кізі полған, Серёжа. Палаларын прай маңат ӧскір салғаннар, тоғысчы палалар, прай постарының тоғыстары пар, постарының оңдайлары пар. Ниме, іҷелерін ундутпинчалар, пархалары тоже. Ол же прай іҷедең, пабадаң парча. Хайди пабалары оларны ӧскіргеннер, олар постарының палаларын ӧк ӧскірчелер, и анаң пархалары тоже, ниме, килчелер. Мин ӧрінчем, что олар пеер кӧчіп килгеннер городсар, мында чуртааннар, палалары ам чахсы тура ит пиргеннер, ағаа квартира ит пиргеннер. Тігде чирде туразы пар ох, огород ниме одыртыпча анда сай. Прай нимезі чахсы. Мин ағаа уғаа тың ӧрінчем. И Худайларға алғыс читірчем аның ӱчӱн. Валентина Михайловнаның 80 чазына чарыдылған пайрамға іҷезінің саринаң хада тӧреен туңмалары, прай ооллары, пархалары килгеннер. Кӧрінген, хайдағ Астанаевтар ынағлар, хайди хынчалар іҷелеріне, хайди даа чуртас парза, айланза, іҷелері оларға иң аарлығ кізі полар.